In amôr ogni tant visaitsi di tornâ fruscj e viagjait cu le fantasie. Tal lavôr un periodi un tic balarin. Taur, in amôr portait pazience, o varês une buine intese cu le vuestre dolce metât. Tal lavôr cirît di jessi razionâi e o varês plui bogns risultâts. Zimui, in amôr no podês pratindi le lune, contentaitsi di un biel cîl stelât. Tal lavôr scoltait i conseis di chei che us judin cence interès personâi. Granç, in amôr o stais lavorant tant pes personis che o amais, però cirît di svagâsi di plui ancje voaltris. Tal lavôr o vês un tacuin un pôc vueit, ma le volontât us ripaghe di dut. Leon, in amôr o sês masse gjelôs, i dubis e son bruts consilîrs, rilassaitsi, la Parît no je mai liessi. Tal lavôr colaborait intun progjet cun un amì sincîr. Vergjine, in amôr o sês stracs, nie pôre, e son robis di stagjon. Tal lavôr spietait ancjemò un pôc par fâ sceltis azardadis. Belance, in amôr le vuestre inteligjence us porte tantis voltis a cambiâ lis situazions, cussì l'armonie e regne parone. Tal lavôr lassait che lis robis e sedin come che a àn di jessi. Scarpion, in amôr, cjârs Scarpion, mandait in vacance il cjâf, o vês bisugne di rilassâsi un pôc. Tal lavôr cirît di fermâsi ogni tant, o riscjais di lavorâ masse, però in maniere une vore caotiche. Sagjitari, in amôr fasêt il prin pas e telefonait a le vuestre dolce metât. Une cene a doi e podarà risultâ maraveose. Tal lavôr no stait cjacarâ masse e il silenzi al è l'aleât dai furbos. Capricorni, in amôr o sês sognadôrs, par chest o viodês lis robis cun tant otimisim. Tal lavôr o varês bisugne di feriis, ma in chest moment no podês cjapâlis. Acuari, in amôr cheste setemane cirît di dâ plui reson al vuestri amôr, o viodarês che dut al sarà plui facil. Tal lavôr plene sodisfazion cun un migliorament economic. Pes, in amôr le lune e brile tal cîl in maniere esagjerade par vualtris. Sì ai cambiaments. Tal lavôr seguît il vuestri cûr, chel no sbalie mai. Chest al jere l'ultin segno. Us mandi une bussade e us doi apontament a le prossime setemane. Mandi!